Antaue, kiam okazis sorcistin chasado, multai pensis pri nigrai katoi kiel se ili estas kunuloi de satano kai akompanantoi de sorcistinoi. Cent miloida katoi estis mortigitai, kelkai pro malrekta venenigo, aliai pro recta persekvutado. Citio versaine estas kiel ratoi multigis sen controle. Estis nekonate tiu tempe, keronjuloi estis la mezai gastigantoi de la pestbakterio. Ec de la mese poco, katoi neniam tute senigis sin de sia ombra reputatio. Ec en la decoca jarcento antau jugio cae supersticio dauris, ec en clerai rondoi. De longe estas popole dirite, che kato surciaro malfortigas cevaloin. Gis hodiau iui ancorau credas, che nigra kato cruzanta ilian voion de maldextre alportas malponchanson. Sed la facto estas, ke katai haroi kun spuroi de salivo povas malhelpi homoin. La itala curatsisto Pietro Andrea Mattioli observis tion jam en la dexesa jarcento. Li rimarkis, ke infano havis severain allergiain reagoin al katahararo. Katoi estis shatatai ce charlatanoi tiam. Katafeko kun mustardo kai vinagro exemple lausupose malhelpis harperdadon. Foje oni ancorau ligas nigrain katoin kun malbon chanzo. Ili ofte devas attendi pli longe por nova heimo en la bestai asiloi ol aliai colorai samspezianoi.